Direct không có xin đây. Đây là cái sản phẩm mình chả. Ok rồi. Em video khai rồi. Đã nó làm cho Ôi, tao nói gì là si tổng số cái pipe lấy gì Hambai all Tripura Kogboram Media Forum ni adong songno o media forum mongka Tripura hastio Tripura sarni bagai koktuma pirnai koktuma thumnai koktuma thum thani samung tangnai tai koktuma thum thayo je department rogo samung tangnai boroni bagai all Tripura Kogboram Media Forum ni kaisa achai mani bisi kebang ma sikang tak tebo kusang jatan saiman obo Tripura Sarni puila media ase mahanya Tripura Sarni puila o all Tripura Kogboram Media Forum sanamjak mani Tripura Saro tomomo media ni bisinte kokthum ni bisinte awai mong ni bisinte karak hepache ke dok khame bhiyogi mangla dok khane koktomano bhulno piri mangla dok khana sijari mangla dok khana thamsak kari mangla Kogboram media ase mani tini bai tabuk bai 7-8 বছর কাই থাকা বিসিচার চুকু হাই কাই থাকা আবনি বিসি দিনে जों गोबां डेभेलपमेन्ट लुखा गोबां सामुं लुखा नरक Kogboram media रकनि Kogboram प्रिन्ट media अंथुन ससियेल media अंथुन टीवी चैनल अंथुन ताई निनि मैगजीन अंथुन जतन आसुखि सामुं तांलायखा हाथाय दखना हामजागै ताबक Tripura Sarok जों जतन थामसा अबनंखा media नि फान Asik bisiromoi 70 বছর রবে जोंर Tripura hastewo sini ha sini Tripura haste ni जों jeste fan samlai tong गणतन्त्र बिसिनि samlai ke waisa silai ti coba khele ke waisa obake गोबां ma coba khemen bisiko kheba aboni bahan buthi जों mania yagulo media asaimani yagulo chini Tripura Sarok asike tabe chini ha kama mani kok saimano asike bui bai sipel jamani kok saimano asike bui bai chini mang therok no sepel jamani kok saimano tabo jotono khar waijak abani bagino thamjango tabo ang kaisa media person ongai kaisa koktuma thumnai ongai samung tang thamani yagulo tabo achok khamklai manma bahaino o media ni samung baise o media ni besintei kebui kheneng samung tong tangai thangka ke bui ato hatai do phani bagi kebui koktuma na awai kha ke je kuno jagon na achok khamklai rinai abhai ke no angkha media ni samung tangnai ano lukorok asike lamsoka ano kebagi nakha ano chuba churikha ano bamsai nakha ani asaimani jaga ani aphano ano samung tangnani bagi te kisa jaga no maharaja rohka a jaga thanibu media ni asik power media ni asik phanai di borok jono siniwo borok jono lamsobi nawo sini kok kubunya borok koito khayo obhai keno borok tabu samung tebo khoda tai dokhani bagi samung tang bini ano kaplai kher hoka tabu nge ani samung nei bahai ang ani feel ba media wo tongnai ni गोबां ma taku kok sota tabu monghari pebe kya wo Tripura hasto especially Kogboram media rogo borok no bahai ke जों mathangi mannai borok no bahai ke borok ni yakong bai thang yakong basari man rang poiso bokti khep जों sini edition bisin tikchubai mannai edition ni abahai phamto tong khotol khai de man abdi rok no wan sobino जों kok chap lai jak gubagra bai kok chap lai chini party bai bahai जों kok chap lai kha phaidai salo chini hapang khajamani yagulo je MDC ban barja manthum chini koktuma thumnai rokni bedekna naikolmani phiaba जों abole smai tangjak जों koktuma kirnani chini hukmu mukmu kubui koktuma rokno thumui tongnai rokno chini tabokhan dai buma rokko sadaya ko tabokhan chini जों jalona kaham ke tirime ko abar rokno kirnani nangmani boikhe o hani bahan buthi गोबां ma media rok 70 বছর ni simi borok chai tong chini man therok no chai tong chini Kogboram media rok tabokhan thop jabi tong tabokhan जों sepan ore daya buibai abon bagi buino tam sannai buino tam kisirnai phaidi जों bai जों layano जों bai जों thanglayano abai hai hene जों thansani khorang kisamani tabok kebuyong kha koroksono chubakha tabok chini samungse जों charina nango abon bagi joto Kogboram all Tripura Kogboram media forum ni samung kotor koroksono chubana nangnai जों bahaina borokno chubanai yak bai yak গণতন্ত্র abono গণতন্ত্র o nini media
media tai sarkar kini ya kromi samung tanglai hengke ungiana ungwi mano sayana cari mano joton samung success kene di prasarane lai ruma no katal khe sine ni bage di prasarane jingjal no yaka gnen bage obkaisa samung nikhan hai hi chongmo haino khakao joton hả mẹ còn không Aris bay thế nào? còn mana Aris lai ra Oh, sih, tintek saya kok mas sanai. Sing sini kapango kebang mah, je nasi lagi dong mana? Oh, hai salongo mara manno, nai agi wan suma simisi. Fiat ini muk kang engkau awan suma ni. Oh, muk kang nani abo hanyo patsa wan suma patsa engkau mah dia. Onek kosto kaimen kore tini dara oje achievement tu memang ka lukurong ni berkawa asuk kamplay mangka. Abo motai rok ni asirbat. Tai lukurong ni hamjak mano sara tai kebok klaimaya abun bagai jai sing tini kok borok all Tripura kok borok media forum ni ngai bono lamsoka tai sini ko da bipin bahanyo bo bini khapang sakbai thang belai kha tong thokjang ni bagai borom ya phana ngai tini phaika tai sini oba heke tong thok mani salno jesengno jora kesebo phano sini je katal tabuk MDC tabuk sakto MDC no kata abo to bus kangote wathanai montri orishod gothon khaigan gakai manani unthung abo wasang mukai thani skuriwo tai kaham jagao manai lukuni bagai kaham samung khaden bagai skuriwo moter khani dai sing dotono abo media from justi skuriwo abon bagai darano belai khasang kamsane omsaka hamja khuni saimalia chini je boss tai boss ing thaka takhal lukuni boss ing thaka abo tai omahai ni tai sabalia sing belai khe hamja tai kholongo idora darano Jadi media kau boleh media forum ni bolo spokesperson kait lagi raka. Ia bolo kisah nono hamba ya person. kesadidan mungkin tabung ke sana thangga chini all Tripura Kogborok media forum sekarang sini no cenjak tongmani chini sir Kamal College sir convener tongmani bo tabuk election ni bagai oro ponema phaiman bagai tabuk to sarta jiti khana hongai tabuk bini barja kubuni ke tabuk chini mothani post bukcha post no supuna nagana chini mothani samono chalobi thana nagana chini hasteni bebak Kogborok journalist rokni bagai hamari bagai tai chini media ni quality no te bo chulrana ni tai abe baksano social media ni bising tai chini Tripura hani dofano te bo kaham khai bujubo tisana ni lama phunungna ni aboni bagai no chen all Tripura Kogborok media forum ni bagai samung daw sa chen tika aboni bagai khai sir Kamal College ni blessings nago blessings te guiding nago kai asuna cheng dodorona obukcha post na subungna bagai apatat cheng joint convener by spokesperson shini tabuk select khailekha chonglaiha an pore tabuk tere tere khacheng chini samung chalobi thanai ambi kana cheng lam shobi thanai cheng samung